on hea meel teid siin täna hommikul näha. Me võtame natuke aega, et ülistada, nii et võite julgelt tõusta ja kaasa ülistada. Ja maailm meid kutsub, kuid pakub vaid tühjust. Tuhmub see naer ja tuhmub kõik kuld, mis kasusest on. Kuid siis tulid sa ja tervendasid minu. Mu igatsused on täidetud siin su armastuses. Pole miski parem kui sa, ei miski parem kui sa, issand, miski paremaks sinust ei saa. Ei kareda ma sul näidata valu, sest kõik minu vead ja näinud neid sa, kuid kalliks mind pead. Sest mu mäetipu Jumal on sama ka orus. Puudub see paik, kus su halasta varem ei leiaks mind taas. Pole miski parem kui sa, ei miski parem kui sa, issand, miski paremaks sinust ei saa. Pole miski parem kui sa, ei miski parem kui sa, issand, miski paremaks sinust ei saa. Pöörad leina sa tantsuks, pöörad kurbuse rõõmuks, pöörad valusa tänuks. See on võimalik vaid sul. Pöörad leina sa tantsuks, pöörad kurbuse rõõmuks, pöörad valusa tänuks. See on võimalik vaid sul. Pöörad hauad sa saaks, pöörad surma sa eluks, pöörad kaotuse võiduks. See on võimalik vaid sul. See on võimalik vaid sul. Pole miski parem kui sa, ei miski parem kui sa, issand, miski paremaks sinust ei saa. Pole miski parem kui sa, ei miski parem kui sa, issand, miski paremaks sinust ei saa.
saan. Väärt kogu kiitust, mis siia tuua saan. Väärt iga hingetõmmet maailmas, elame su jaoks. Jeesus kõrgem kõikidest nimedest. Jeesus me päästja, pole ühtki teist. Väärt iga hingetõmmet minu sees, elame su jaoks. Püha, pole teist su saarenast, pole sulle võrdsed. Avan silmad imetluses ja näita, kes oled sa ning täida mu süda ja mind suuna armastama teisi mu ümber. Väärt iga laulu, mis siia lauda saan. Väärt kogu kiitust, mis siia tuua saan. Väärt iga hingetõmmet maailmas, elame su jaoks. Ja Jeesus. Jeesus kõrgem kõikidest nimedest. Jeesus me päästja, pole ühtki teist. Väärt iga hingetõmmet minu sees, elame su jaoks. Püha, pole teist su saarenas, pole sulle võrdsed. Avan silmad imetluses ja näita, kes oled sa ning täida mu süda ja mind suuna armastama teisi mu ümber. Püha, pole teist su saarenast, pole sulle võrdsed. Avan silmad imetluses ja näita, kes oled sa ning täida mu süda ja mind suuna armastama teisi mu ümber. Elu ehitan su armastusel, see on kindel alus. Usaldan vaid sind ma täiesti ja iialgi ei kahtle. Elu ehitan su armastusel, see on kindel alus. Usaldan vaid sind ma täiesti ja iialgi ei kahtle. Elu ehitan su armastusel, see on kindel alus. Usaldan vaid sind ma täiesti ja iialgi
sinus igavene on. Ja ma soovin otsida su armastusest miskit pole suuremat. Su arm ja halastus, mis vere läbi mind on päästnud häbist vabastanud. Ja su armastus kui tuuli, mis põleb, et näeks kõik. Mu igatsus sind kiita on vaid su jalge ees. See tuuli mind las puhasta, las su arm mind nüüd viia. Lähemale, kus oled sa, tahan ma vaid rohkem sind. Mind ümbritseb su armastus, mind sõnum ristist alandlikuks teinud on. Ja hüljatuna sinu ligi seisan ma, pole enam endine. Su armastus kui tuuli, mis põleb, et näeks kõik. Mu igatsus sind kiita on vaid su jalge ees. See tuuli mind las puhasta, las su arm mind nüüd viia. Lähemale, kus oled sa, tahan ma vaid rohkem sind. Kui mind kutsud, siis järgnen. Risti ees ma kõik loovutan. Jeesus, sul nüüd kuulun ma. Su armastus kui tuuli, mis põleb, et näeks kõik. Mu igatsus sind kiita on vaid su jalge ees. Ja su armastus kui tuuli, mis põleb, et näeks kõik. Mu igatsus sind kiita on vaid su jalge ees. Su armastus kui tuuli, mis põleb, et näeks kõik. Mu igatsus sind kiita on vaid su jalge ees. During worship, I was reminded this morning of the verse that says, "Where two or more are gathered in his name, then he is here." Kus 2 või 3 on koos, seal on Jeesus nende keskel. And if you look around, there's more than 2 of us here. Ja kui te ringi vaatate, siis on meid rohkem kui 2 siin ruumis. We
We know that God is always with us, but when we come together as a group and are worshiping Him, His presence comes in a special way. Ja kui me oleme koos ühes ruumis, siis tegelikult Jumala vaim tuleb meie keskele ja on ja kõnetab meid siin. So just take a moment where you are to acknowledge that God's presence is here with us. Ja võta lihtsalt see hetk, et nagu teadvustada endale, et Jumala vaim on siin meiega. Worship team, if you'll just keep playing. God, we praise you that your presence is here with us. Isa, me lihtsalt palume, et sinu ja me täname sellest, et sinu vaim on siin meiega. Thank you that where your presence is, there is freedom and there is healing. Ja aitäh selle eest, et kus on sinu vaim, seal on vabadus ja tervenemine. Thank you for loving us and guiding us. Aitäh, et sa armastad ja et sa juhid meid. Thank you that you are the only thing that we want and that you want to meet with us. Ja aitäh, Jumal, et sa oled ainuke asi, mida me vajame ja me tahame tõesti olla sinuga. Thank you, Lord, for your presence. Aitäh sinu ligiolu eest, Isa. Thank you for meeting with us and seeing each of our needs that are here today. Aitäh, et sa oled tulnud meiega kohtuma ja et sa tahad igaühe meie vajadusi täita. Bless our time here this morning and let us not leave here the same as we came in. Ja õnnista meie osadust sellel hommikul siin ja ära lase meil ära minna siit tühjadena. In Jesus' name, amen. Jeesuse nimel, amen. Thank you, worship team. And you all can be seated. Te võite kõik istuda. Good morning, everyone. It's so great to see each of your faces here in the room and those that are watching online. Tere hommikust teile kõigile, kes on juba siin koha peal ja nendele ka, kes vaatavad meid veebi vahendusel. Thank you for joining us this morning. Aitäh, et te olete meiega liitunud. And in the summer, I had the opportunity to stand up here and teach, but in case you weren't here, I will introduce myself again. My name is Maitland. Ja suvel ma juba jutustasin ühe korra siin koguduses, aga kui sind ei olnud tol hetkel siin, siis ma tutvustan veel ennast. Mu nimi on Meitlin. And Audley and I are so happy to be serving here in Estonia for the next 2 years. Ja meil Audliga, minu abikaasaga, on siis hea meel, Meitlini abikaasaga siiski, on hea meel 2 aasta jooksul siin Eestimaal teenida. Yeah, and right now I'm currently taking Estonian language classes. Ja praegu ma võtan eesti keele tunde. And when I told my teacher that I was going to be speaking at ELU, she said, in Estonian? Ja kui ma oma eesti keele õpetajale ütlesin, et ma kõnelen, jutlustan siin elukoguduses, siis ta küsis, kas tõesti eesti keeles. And I said, no, in English. Ja ma ütlesin, ei, ikka inglise keeles. But I think she was nervous that all of you would have to listen to me struggle trying to speak Estonian. Ja ma arvan, et ta oli üsna närvis, ta mõtles, et kui te kuulete, kuidas ma siin puterdan eesti keeles, see on natuke keeruline. So I'm so thankful for Johanna and for Luli and all the people that helped translate for us here at ELU. Nii et ma olen väga tänulik, et siin on tõlke, Lüüli ja Johanna ja nii edasi, kes tõlgivad siin. Yeah, so if you've been with us the last couple of weeks, then you know that we are in a series where we're learning how to live the best version of ourselves. Ja kui sa oled olnud viimase 2 nädala jooksul meiega, siis meil on uus seeria, kus me õpime, kuidas olla parim versioon iseendast. And we've been looking in Jesus' Sermon on the Mount to teach us how to do this. Ja me oleme vaadanud mäejutlust, kuidas Jeesus õpetab, et kuidas siis seda teha. And this great sermon that Jesus preached takes up 3 full chapters in our Bible. Ja see on üks väga hea jutlus, mis võtab 4 peatükki Piiblist. And these 3 chapters, they talk a lot about things that we deal with in our daily life. Ja need 4 peatükki, 4 or 3?
3 chapters. Jaa, sorry, 3 peatükki. Siis võtavad üsna hästi kokku selle elu, mida me peaksime elama Piibli järgi. And towards the end of this sermon, Jesus says, whoever hears these words, all of these words that take up the 3 chapters in our Bible, ja tegelikult selle mäejutluse lõpus Jeesus ütleb, et kes iganes neid sõnu kuuleb, yes. Yeah. Whoever hears these words and does them will be like a wise man. Kes kuuleb ja teeb ka neid sõnu, millest mina olen siis 3 peatüki jooksul rääkinud, ehk Jeesus, see on väga tark inimene, väga tark mees. And when the storms of life come, you don't have to worry because you can stand firm. Ja kui elutormid tulevad, siis sa ei pea muretsema, sa saad seista kindlana selle sõna peal. So we will be able to live the best version of ourselves. Seega me saame siis elada seda parimat versiooni iseendast. And from what I have seen, there are not too many storms here in Estonia. Ja mina Eestis olles pole kogenud, et oleks väga palju selliseid suuri torme Eestimaal. There's rain and there's snow and there's ice, but there's not too many storms with thunder and lightning and things like this. Ja meil sajab siin vihma ja on jäidet ja nii edasi, aga pole selliseid suuri torme, kus oleks äikest ja väga suurt müristamist. But where I'm from in Texas, big storms are very common. Aga mina olen Texasest pärit ja seal on sellised suured võimsad tormid igapäevane nähtus. And every time it rains, you can almost guarantee there will be strong winds and thunder and lightning and sometimes hail. Nii et iga kord, kui sajab lihtsalt vihma, siis on üsna kindel, et tuleb ka väga suur tormi tuul ja müristab ja lööb äikest. And there's a saying that everything is bigger in Texas, and this is true of storms. Ja on üks ütlus, et Texases kõik on nagu suurem ja see on ka nende tormide kohta kehtiv. I remember sitting in school and learning what to do in case there was a storm. Ja ma mäletan, et kui ma koolis käisin, siis meile õpetati, meid treeniti, et kui tuleb see suur torm, kuidas siis käituda. And I learned that anytime it rains in Texas, there is always a chance that there can be a tornado. Ja mida meile veel öeldi, et isegi kui ainult vihmasadu alguses, siis on väga suur võimalus, et sellest kasvab välja tornaado. And I remember being little at my house and my mom having to put me and my sister in the bathroom with pillows and blankets and flashlights. Ja ma mäletan, et kui me olime väikesed, siis olid korrad, kus mu ema pidi meid siis vannituppa viima, kus olid kus olid küünlad ja padjad, et see oli kõige turvalisem ruum tollel hetkel. Because the bathroom was the safest room in our house in case there was a tornado. Ja see oli sellepärast väga turvaline, kui tuleb tornaado. And you may think that with all of this, I should be scared of storms. Ja võiksite arvata, et okei, et kõige selle põhjal ma peaksin siis kartma kõiki neid torme. But I'm really not. Even when I was little, I wanted to be a storm chaser, someone who goes out and like chases after the storms. Tegelikult ma ei karda torme. Kui ma olin väiksem, siis ma tahtsin tegelikult saada selleks tormiotsijaks, kes käib ja otsib, kui tuleb see tornaado ja nii edasi, et kuidas see välja näeb. And I remember one time that I was really little and I was sleeping and there was a big storm and I had no idea because I was just sleeping peacefully. Ja ükskord, kui ma olin siuke noorem, siis oli üks väga-väga suur torm, aga mina magasin sellel ajal ja oli öine aeg ja mina ei saanud midagi aru, et mis mu ümber toimub. But my sister, who is 4 years older than me, woke up and was afraid of the storm. Ja minu õde, kes on minust 4 aastat vanem, ärkas selle tormi ajal üles ja hakkas kartma. So she snuck into my room and she woke me up and she said, Maitland, you're scared of the storm. Let's go to mom and dad's room. Ja mu õde oli juba ärkvel ja tegelikult ise kartes, aga tuli minu tuppa ja ütles, et kuule, Meitlin, ärka üles, et sa kindlasti kardad seda tormi, et lähme ema-isa tuppa. She wanted me to take the blame for being scared since I was the little sister. Ja ta tahtis nagu selle kartmise süü veeretada minu peale, kuna mina olin väiksem ja siis see oli hea sükene, oleks saanud niimoodi selle taha pugeda. And maybe you can say it's just because I was young and naive, but I really wasn't scared of the storms. Ja võiks öelda, et miks ma nagu neid torme ei karda, et ma olin nii noor ja naiivne, et ma ei saanud veel aru. And I think it's because I knew that my parents were there. I knew if anything happened, my parents would know, they would know what to do, and they would take care of me. Aga ma arvan, see oli selle tõttu, et ma teadsin, et mu vanemad on alati minuga selle tormi hetkel ja nemad teavad, mida teha ja nemad kaitsevad mind. My experience with my parents taught me that I could trust them when the storms of life came. Nii et need kogemused minu vanematega tegelikult andsid mulle alust usaldada nendes stormi hetkedes. And in the same way, God wants us to not have to worry when the storms of life come. Ja täpselt sellel samal viisil tegelikult Jumal tahab, et kui meie elus tulevad tormid, siis me saame teda usaldada.
He wants us to trust and know that there is a good God and Father who is watching over us. Ja ta tahab, et me teaksime ja et me usaldaksime, et on üks hea isa, kes valvab meie üle. He wants us to be able to live the best version of ourselves with peace and freedom and security. Nii et ta tahab, et me elaksime parimat versiooni iseendast, kus on julgus ja kus on rahu ja kus on kindlustunne. But the question is, how do we get there? How do we get to this life of peace and security and freedom? Ja küsimus siin on, et kuidas me saame seda elu, kuidas me jõuame selle rahuni ja selle turvalisuseni. One of the answers that Jesus gives in the Sermon on the Mount is prayer. Ja üks vastuseid, mida Jeesus annab siin selles mäejutluses on, et me peaksime palvetama. And he teaches us that the best version of me comes when I make prayer a habit in my life. Ja Jeesus ütleb siis siin, et iseenda parimaks versiooniks olemine toimub siis, kui palve saab meie eludes üheks harjumuseks. So we're going to start in Matthew chapter 6, verse 5. Nii et me loeme koos Matteuse 6. peatükist 5. salmi. And it starts like this. And when you pray. Ja see algab selliste sõnadega. Ja kui te palvetate. I love how Jesus just assumes we're already praying, like we're already making prayer a habit in our life. Ja mulle väga meeldib, kuidas siit tuleb välja, et Jeesus juba eeldab, et meil on harjumus iga päev palvetada. But he says, and when you pray, you must not be like the hypocrites who love to pray publicly on street corners and in the synagogues where everyone can see them. Mul on eesti keel. Ja siis läheb edasi, et ja kui te palvetate, siis ärge olge nagu silmakirjatsejad, sest nemad armastavad palvetada sünagoogides ja tänavanurkadel. In the whole Sermon on the Mount, Jesus is reteaching people things that they think they already know. Ja kogu selle mäejutluse vältel tegelikult Jeesus õpetab inimestele mingid uusi tahkusid sellest, mida inimesed tollel ajal arvasid, et nad juba päris hästi teavad. The people that Jesus were talking to, they already prayed. Ja inimesed, kellele Jeesus jutlustas seal, nad juba niikuinii palvetasid. And they've seen a lot of other people praying too. Ja nad olid näinud, kuidas teised inimesed nende ümber palvetavad. So before Jesus teaches them what prayer is, he teaches them what prayer is not. Ja enne kui Jeesus hakkab õpetama, mis palve on, ta annab juhised, mis see palve ei ole. And many of us probably have ideas on what we think prayer is. Ja kindlasti meil endal on ka ideed arusaamad sellest, mis see palvetamine on. And here Jesus is saying prayer is not standing up so everyone sees you and thinks you're really spiritual or really smart. Ja siin Jeesus ütleb, et palvetamine ei ole see, et sa tõused püsti, oled teiste ees ja oled väga spirituaalne ja teed suuri sõnu. He goes on to say in verse 6, but when you pray, go into your room, shut the door behind you, and pray to your Father in secret. Then your Father who sees everything will reward you. Ja see 6. salm siin ütleb, aga sina, kui sa palvetad, siis mine oma kambrisse ja lukusta uks. Palveta oma isa poole, kes on varjatud ja su isa, kes näeb varjatudki, tasub sulle. Jesus is teaching them here that prayer is about the heart. Ja Jeesus tegelikult siin õpetab, et see palvetamine on tegelikult südamehoiak. He says, you've seen people pray, you've seen them say a lot of words, but their heart was not in it. Ja Jeesus ütleb, et te olete näinud, kuidas teie ümber inimesed palvetavad, kes teevad suuri sõnu ja räägivad palju, aga tegelikult asi peaks olema meie südames. But he says, if you want to have a prayer time that really matters, go into your room, shut the door, and be alone with God. Jeesus ütleb, et kui sa tahad seda õiget ja tähendusrikast palveelu või palvetamist, siis mine lihtsalt oma tuppa, pane uks kinni, lukku ja palveta seal isekeskis. Jesus is teaching them here that the goal of prayer is not just to pray and say the words, but the goal of prayer is to know God and be with him. Ja Jeesus jällegi õpetab siin, et eesmärk ei ole teha suuri sõnu ja midagi rääkida, vaid et õppida teda tundma ja tema südamest aru saada. He goes on in verse 7 to say, and when you pray, do not heap up empty phrases as the Gentiles do, for they think they will be heard for their many words. Do not be like them, for your Father already knows what you need before you ask him. Ja 7. salm siin ütleb, et palvetades ärge lobisege nii nagu paganad, sest nemad arvavad, et neid võetakse kuulda nende sõna ohtruse tõttu. Again, Jesus is saying the goal of prayer is not to have all the right words or to say the longest prayer. Ja jällegi Jeesus rõhutab, eesmärk ei ole kõige pikem palve teha või öelda õigeid sõnu. Prayer is not for checking it off a to-do list. Palve ei ole mingi asi, mida oma sellest
asjade tegemise listist maha tõmmata lihtsalt. And it's not that we're listing off all these things that we're telling this all-knowing, all-good God what we think he should do. Ja palve ei ole ka mingi nimekiri asjadest, mida me arvame, et see Jumal peaks nüüd ära tegema minu heaks. One of the most powerful things that I think God has taught me about prayer is that the goal of prayer is not to get an answer. Ja üks võib-olla paremaid asju, mida Jumal on mulle õpetanud, et palve ei ole see, et ma saaksin mingi asja, mida ma ise palun Jumalalt, mingi vastuse. I think a lot of times in prayer we kind of treat God like a rich uncle. Ja mitmetel hetkedel ilmselt, kui me palvetame, me nagu kohtleme Jumalat, nagu ta oleks meie mingi rikas onu kuskil. We pray when we really need something or when we really want something. Palvetame siis, kui me nüüd järsku kohe midagi vajame ja väga tahame temalt. Or we only pray when we think we can't do it by ourselves, but as soon as we think we can manage it, then we stop praying about it. Või näiteks palvetame ainult siis, kui me arvame, et me ise nüüd ei suuda või saa hakkama, aga siis, kui me tunneme, meil on olukord, meil on kontroll olukorra üle, siis meil on, Jumal, no worries. But the goal of prayer is not to get an answer. The goal of prayer is to know God and be with him. Ja Jumalaga rääkimine ehk palvetamise eesmärk ei ole, et me saaksime vastuseid, vaid eesmärk on, et me õpiksime teda tundma. In its simplest form, prayer is just talking to God. Ja selle palvetamise kõige lihtsam vorm ongi rääkimine Jumalaga. Just like any person that we have a relationship with, you have to talk to them. If you don't communicate with them, you don't really have a relationship with them. Ja tegelikult nagu teiste inimestegagi oluline on see, et sa ju räägid, sa suhtled, muidu meil ei ole seda suhet selle inimesega enam. And prayer is about having a relationship with God. Ja palve ongi see, et meil on üks suhe Jumalaga. And Jesus teaches them that prayer is an invitation to get closer to God. Ja Jeesus ka õpetab, et palve on üks kutse saada Jumalaga lähedasemaks. He says, go in your room, shut the door and get alone with God. Sest Jeesus ütleb seal mäejutluses, mine oma tuppa, pane uks kinni ja ole oma Jumalaga kahekesi. And that word room is more talking about like a closet. It's not a big room like this, it's a small room. Ja kui me räägime sellest ruumist, kus palvetada, siis mõeldud pigem nagu väikest sükest kappi, mitte sellist suurt ruumi nagu siin. Audley and I have this kind of closet in our house, and it's where our washing machine is and our dirty clothes are. Ja meil Audleyga on korteris selline väike panipaik või see on hästi väike ruum, kus me hoiame oma pesumasinat ja musti riideid. We have cleaning supplies and just all the junk we don't want anyone to see. Seal on puhastustarbed ja igasugused sellised asjad, mida me nagu muidu korterisse väga näha ei tahaks. And it's a pretty small space. If I'm in that room and I shut the door, I start to feel really like claustrophobic. Ja see panipaik on hästi väike, nii et kui ma sinna ennast sisse pressin, siis ma hakkan nagu kartma, sest seal on niivõrd nagu tihe minu jaoks, nii väike ruum. And if Audley and I both try to fit in that room, it would not work and I would need someone to get out. Ja kui me Audleyga mõlemad üritame sinna pressida, siis see ei ole hea, keegi peab sealt välja minema. And like I said, that's where my dirty clothes are and my junk, the things I don't want anyone to see. Ja nagu ma ütlesin, see panipaik on selleks, et seal on igasugused sota-puta asjad, suvalised asjad, mustad riided, mida ma ei taha, et teised näevad. So for me to think about going in that closet and praying, it feels really vulnerable. Ja kui ma mõtlen, et ma peaksin nüüd sellesse väiksesse panipaika minema, palvetama, siis ma tunnen ennast üsna halvasti. But that's the image that Jesus is painting. It should be vulnerable. Ja, aga tegelikult see on see pilt, mida Jeesus siin tahab nagu meile näidata või maalida, et see peabki olema meie jaoks natukene, me peame nagu olema haavatavad. When we pray, it invites God into this intimate space with us. Ja kui me palvetame, siis me ju tegelikult kutsumegi Jumala enda sellesse privaatsesse tsooni või südame sisse. We can't keep God out from seeing the dirt and the junk of our lives. Me ei saa hoida Jumalat selle eest, et ta näeb meie kõige mustamaid kohti meie südames või seda halvemat poolt meie elust. We don't even have enough room to keep God at an arm's length distance away from us. Ja meil tegelikult ei ole isegi võimalust hoida Jumalat selle käepikkuse kaugusel iseendast. And when we truly let God into that messy part of our lives, that's where we experience the presence of God. Ja kui me lubame Jumalal tulla sellesse kõige segasemasse, kõige mustemasse kohta meie südames, võt see on see koht, kus Jumal hakkab tööd tegema. And that's where God begins to work on our hearts. That's where he begins to bring transformation in our lives. Just siis ta hakkabki meie südant muutma ja tooma ühte head muudatust meie ellu. We can receive that peace, freedom and security from knowing God.
ja me saame sellest Jumala tundmisest võtta lihtsalt endale rahu ja turvatunnet ja head ja uut elu. And when we don't just do this once or twice, but we really make it a habit and a priority in our life, it really brings transformation. Ja kui me tõesti teeme sellest palvetamisest ühe prioriteedi, harjumuse oma elus ja mitte ainult mõned korrad, siis see tõesti hakkab meid muutma. Our key verse for this series has been Matthew 7:28 and 29. Ja meie peamised siis salmid täna on Matteuse 7:28-29. And towards the end it says, when the crowd saw everything that Jesus was teaching, it was apparent he was living everything that he was saying. Ja seal viimases lõpus ütleb, et ja sündis, kui Jeesus oli need kõned lõpetanud, et rahva hulgad olid vapustatud tema õpetusest. So we can see that if we look in Jesus' life, we should see that he makes prayer a habit in his life. Me peaksime vaatama seda Jeesuse elu nii, et me näeme, kuidas tema on teinud palvetamisest oma elus ühe harjumuse. And we can see this. When we look in the Gospels, all throughout it says that Jesus went off alone and prayed to God. Ja me näeme väga selgelt seda harjumust. Kui me vaatame evangeeliumeid, siis seal on näha, kuidas Jeesus läks korduvalt üksindusse või üksinda eemale teistest ja palvetas. He went away from the crowds and even his best friends, and he went and got alone with his Father. Ja tihti ta läks isegi oma parimatest sõpradest eemale üksildasse paika, et palvetada ja rääkida Jumalaga. Luke's gospel summarizes it by saying, Jesus often withdrew to lonely places to pray. Ja Luuka evangeelium isegi nagu lõpeb või võtab kokku selle lausega, et Jeesus läks tihti üksildasse kohta, et palvetada. And if we look at each of these times that Jesus does this, he doesn't do it out of some sense of religious duty or because he feels guilty if he doesn't pray. Ja kui me vaatame Piiblist neid kohti, kus Jeesus palvetab, siis ta ei tee seda mingisugusest süütundest või religioossest traditsioonist. He prayed because he really needed time with his Father. Ta palvetas, sest ta tõesti vajas seda ühist aega oma isaga. And I won't pull out all of the different verses, but if you look at it, you can see that Jesus went alone and prayed as a response to grief and stress in his life. Ja ma ei hakka kõiki neid kirjakohti välja tooma, aga on mitmed kohad, mis viitavad sellele, kuidas ta läks oma isaga rääkima, sest et ta tundis südames kurbust ja leina ja selliseid asju. He prayed when he had a long day and he needed to recharge himself. Ja ta palvetas siis näiteks ka, kui ta vajas lihtsalt ühte sellist puudutust, kui tal oli olnud pikk ja raske päev. When he knew he was about to have a big day of preaching and doing ministry to people, he would wake up early and go by himself and pray. Ja samuti, kui ta teadis, et tal tuleb üks uus ja pikk päev ja kus ta peab palju jutlustama, siis ta ka läks juba varakult hommikul ja palvetas, rääkis oma isaga. And in the Gospel of Luke, it tells us that before Jesus made the big decision of choosing his 12 disciples, he went off all night and prayed. Ja meile räägitakse ka ühes evangeeliumis, kuidas enne seda, kui ta pidi valima 12 jüngrit endale, siis ta läks terveks ööks, läks jälle kuskile eemale ja palvetas. So we can see that Jesus had a habit of prayer in his life. Seega me saame siit järelduse, et Jeesuse elus palvetamine oli üks harjumus. Jesus knew that in order to be the best version of himself, he needed to spend time with his Father. Ja Jeesus teadis väga selgelt, et selleks, et elada seda parimat versiooni iseendast, pidi ta võtma aega, et rääkida oma isaga, palvetada. And we can see the evidence of Jesus' life being transformed by all those times in prayer. Ja samuti me näeme ka tõestust selle kohta, kuidas see palveharjumus muutis ka Jeesuse elu. Towards the end of his life, when Jesus was heading towards the cross, oma elu lõpus, kui Jeesust oli ootamas risti surme ees, he knew he was about to suffer the most physical and emotional pain he'd ever experienced. Kui ta teadis, et teda ootab ees füüsiliselt ja vaimselt kõige raskem asi, he knew he was going to be betrayed by his friends and he was going to suffer and die. Ta teadis ette, et tema sõbrad nüüd reedavad tema, ta peab piinlema füüsiliselt ja lõpuks ta sureb. And his response to all of this was to pray. Ja kogu tema nagu vastus sellele oli, et ma pean palvetama. And whenever he prayed, he was able to say, not my will, but yours be done. Ja millal iganes Jeesus palvetas, siis ta suutis öelda, et isa sündigu sinu tahtmine, mitte minu tahtmine. When Jesus was facing the hardest thing he would ever go through, he was able to do it with strength and dignity.
Ja kui Jeesus ka kõige raskematele olukordadele vastu läks, suutis ta seda teha nagu väärikusega ja tal oli jõudu selleks. And that kind of strength only comes from times of being alone with God. Ja tegelikult selline jõud tuleb ainult nendel hetkedel, kus sa oled oma Jumalaga kahekesi. It is the transformation of our lives that comes through prayer that allows us to not just do good things, but to be the best version of ourselves. Ja sellistel hetkedel ka tegelikult me mitte lihtsalt ei muutu, vaid tegelikult me näeme, kuidas me saame olla siis selle tõttu parimad versioonid iseendast. So the first thing that Jesus teaches us about prayer in the Sermon on the Mount is that when we make prayer a priority, God brings transformation. Nii et esimene asi, mida me saame siit mäejutlusest võtta, et kui meie teeme Jeesusest oma prioriteedi, siis ta toob muudatuse. But that's not all that Jesus has to say about prayer. Sorry. See oli see, et kui me teeme palvest enda prioriteedi, siis Jumal toob muudatuse. Yes, continue. Okay. So Jesus has more to say about prayer. And if we look at the Sermon on the Mount, Jesus taught them, don't pray like this. Ja me saame veel palvest õppida ja see üks asi, mida ta siis rõhutas, et ärge tehke seda palvet hästi suureks. Don't pray so that people will watch you. Ärge palvetage nii, et kõik teid peavad nägema. Don't pray and use a whole lot of words and think that you will be heard. Ja ärge palvetage, te teete suuri sõnu ja loodate, et kõik teid kuulevad. He says, and he teaches them how to pray. Ja siis Jeesus õpetab inimesi seal, kuidas palvetada. And it's a prayer that we're pretty familiar with. It's often called the Lord's Prayer. Ja on üks palve, konkreetne palve, mida me ilmselt paljud teame, see on meie isa palve. But when he teaches them this prayer, he's not saying that when you pray, these are the only words that you can use. Ja kui Jeesus seda õpetab, siis ta ei väida, et need on nüüd ainukesed sõnad, ainuke palve, mida te peaksite kasutama. He's not giving them some religious mantra to memorize. Ta ei anna neile mingisugust sellist religioosset mantrat või korrutuslaulu, mida siis kogu aeg rääkida. He's giving them a good example of how to pray, to have your life transformed in all areas. Ja ta annab lihtsalt ühe hea näite, kuidas palvetada, et tuua muudatus oma elu kõikidesse valdkondadesse. All of the things that are mentioned in this prayer are things that we deal with in our daily lives. Ja kõik need asjad, mis siin meie isa palves on nimetatud, on tegelikult olukorrad, millega me iga päev tegeleme. So this is in Matthew 6, 9 through 13. Ja me leiame selle mäejutluse Matteuse